السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. بعد ما كنا تعرفنا في الفيديو اللي داز على لي جروب، دابا ان شاء الله غنتعرفوا على لي مورفيزم دونسومبل ومن بعد غنهضروا على لي مورفيزم ديال لي جروب. اذا اول حاجه نديروا لا ديفينيسيون ديال المورفيزم. غادي نكتب لا ديفينيسيون هنايا. on appelle morphisme on la morphisme ou bien homomorphisme. Homomorphisme. Alors, on appelle morphisme de E étoile vers l'avant FT. يعني خديت واحد لي دو انصومبل، خديت واحد لونسومبل E وواحد لونسومبل F. L'ensemble E fait une loi de composition interne étoile ou F fait une loi de composition interne T. Alors on appelle le morphisme de E étoile dans FT toute application. Donc le morphisme, il y a l'application. Toute application F, F définit min E F de E dans F tel que ودابا غادي نكتب شنو هو الشرط اللي كتحقق باش نقولوا عليها مورفيزم. الوغ الشرط هو هذا: pour tout x y appartient à E carré, on a f de x étoile y égale f de x t f de y. إذا باش نقولوا على f d'abord on a l'application F définie de E vers F. Alors pourquoi je vais dire que F est le morphisme de E dans F? C'est seulement si c'est qu'on a la condition F. Pour tout x y appartient à E carré, donc il a dit que l'élément x appartient à E ou y appartient à E. Si on a l'image F de x étoile y, donc l'image de la ressort là. Ce qu'on peut dire f de x, t, f de y. Parce qu'on a x qui est E, y appartient à E. F de x, finalement, f de x appartient à f, ou f de y appartient à f. Donc, il y a un choc quand on peut dire morphisme. D'abord, on va dire qu'il y a un morphisme, on va dire un isomorphisme. Un isomorphisme de E, nous savons qu'il y a un morphisme, qu'il y a un isomorphisme de E étoile dans FP. Pourquoi je compare l'application, pourquoi je compare la F? On a un isomorphisme de E étoile dans FP. Donc un isomorphisme, c'est un isomorphisme. Alors, je vais dire un morphisme. Un isomorphisme de E étoile dans FP est un morphisme on va dire bijectif. De E étoile dans FT. Alors, l'isomorphisme de E étoile dans FT, il y a le morphisme. On va dire morphisme. Ça تكون بعدا morphisme وخصها تكون بيجيكسيون. كاملين كنعرفوا بيجيكسيون. فوقاش كنقولوا على اف انها بيجيكسيون؟ انا نستغرقها باش تكون بيجيكتيف. شنو خص يكون عندنا؟ pour tout y appartient à f. إلا خدينا أي عنصر كينتمي للمجموعة f, il existe un seul élément x appartient à E tel que y égale f de x. Donc il y a ce chose là. Pour tout y appartient à f. Pour un ensemble qui est f, il existe un seul élément x appartient à E, بحيث y هو الصورة ديال x. Donc il y a ce chose là quand on peut le f bijection. Alors l'isomorphisme ça a deux conditions. أول حاجة la condition الأولى تكون morphisme. قلنا شنو هي morphisme؟ Pour tout x, y appartient à E carré, on a f de x étoile y égale f de x f de y. الشرط التالي خصها تكون bijectif. Donc une bijection. Pour
y appartient à f, il existe un seul élément x appartient à f, de y égale f. D'abord, بعد ما تعرفنا على المورفيزم وليزومورفيزم، دابا نهضروا على اندومورفيزم. شنو هي؟ ان endomorphisme شنو هي؟ un endomorphisme de E étoile. هكا كنكتب. Un endomorphisme de E étoile. شنو هي؟ هي morphisme تاعي بعدا. Est un morphisme منين؟ De E étoile dans E étoile. Alors l'endomorphisme de E étoile شنو هي؟ خصها تكون بعدا morphisme منين؟ قبيله كنا كنكتبو من E لF، دابا غتكون من نفس المجموعة، مجموعة الانطلاق ومجموعة الوصول هي نفسهم. Donc un endomorphisme de E étoile est un morphisme de E étoile dans E étoile. كاين l'endomorphisme كاين automorphisme. Un automorphisme. شنو هي automorphisme؟ automorphisme هي endomorphisme. إذا كتبنا un endomorphisme de E étoile est un endomorphisme كما قبيله في ايزومورفيزم شنو غنزيدو؟ bijectif de E étoile. Alors باش تكون automorphisme de E étoile خصها تكون بعدا endomorphisme bijectif. إذا فوقاش كنقولوا عليها automorphisme de E étoile؟ قلنا endomorphisme. شنو هي endomorphisme؟ هي واحد المورفيزم de E étoile dans E étoile. صافي؟ alors نعاود automorphisme هي واحد المورفيزم منين؟ E étoile dans E étoile. هذا الشرط الأول. الشرط الثاني خصها تكون bijectif. يعني هاد لابليكاسيون خصها تكون bijectif. bijection. قلنا شنو هي bijection؟ هي pour tout y appartient à f, il existe un seul élément x appartient à e, tel que y égale f de x. يعني أنا نكتب هذا باش تكون automorphisme شنو خصها تكون؟ خصها تكون morphisme منين؟ de E étoile dans E étoile وخصها تكون une bijection. خصها تكون bijective. يعني داك لابليكاسيون خصها تكون bijective. دونك هاد جوج شروط كنقولوا عليها بلي راها اوتومورفيزم. ودابا غادي ناخذ واحد المثال. ديال هاد لي زابليكاسيون هاد النوع هذا. مثلا ناخذ واحد ليكزومبل. مثلا خدينا ال كامل كنعرفوا ال هاد لابليكاسيون هادي ln دو اكس ln دو اكس منين معرفه لابليكاسيون؟ ديفيني منين؟ دو r étoile plus vers r. اي élément x شنو هي ليماج ديالو؟ ln دو اكس. صافي؟ هذا كامل كنعرفوا هذا اللي اونتر بارونتيز يعني اكس خصو يكون موجب قطعا يعني كينتمي ل r étoile plus. والصوره ديال اكس هي ln دو اكس. ln دو اكس فين كينتمي ل r. كامل كنعرفوا اكس موجب قطعا ولكن ln دو اكس يقدر يكون موجب يقدر يكون سالب. دونك دو اكس ln دو اكس دو r étoile plus vers r. الوغ هاد لابليكاسيون هادي بغيت نشوفها واش هاد لابليكاسيون واش مورفيزم واش ايزومورفيزم الى اخره. دونك انا لي لوا اللي غادي ناخذهم غناخذ دو لوا. غادي ناخذ r étoile plus ولا لوا ديالي هي لا ملتيبليكاسيون. كامل كنعرفوا الضرب في هاد المجموعه. وبالنسبه ل r غناخذ لا لوا انتر اللي هو لاديسيون زد. واخا كامل كنعرفوا غادي ناخذ دو زيليمون هيا pour tout x y appartient r étoile plus carré. غادي ناخذ واحد العنصرين من هاد المجموعه وغادي نشوف واش مورفيزم ولا لا. شكون هي الداله اف؟ دابا شنو غادي ندير؟ غادي ندير هكا اف هكا كنا كنكتبوا في القاعده اف دو اكس ايطوال ايكغيك. شكون هي ايطوال بالنسبه لي؟ ايطوال هي الضرب. دونك غندير الضرب اف ديال اكس فوا ايكغيك. شكون هي الداله اف؟ هي الالان. دونك الان
de x fois y. كم كنعرفوا هذه القاعدة؟ ln ديال x مضروبة في y، x موجب قطعا و y موجب قطعا، دونك هي ln de x plus ln de y. شكون هو ln de x؟ ln de x هو الصورة ديال x، دونك هذا f de x. زائد شكون هو ln de y؟ سي ليماج دو y، f de y. شوفوا معايا مزيان، انطلقت من هنا من هاد النتيجة وصلت لهذه. هذا في كيلعب الدور ديال ايطوال، وهذا الزائد كيلعب الدور ديال تي. بحال اللي مونطريت باللي اف اكس ايطوال اي كتساوي اف دو اكس تي اف دو اي. اذا شنو كتسمى هذه؟ مورفيزم. دونك انا غادي نعمم دابا، نكتب هنا النتيجة التالية. دونك شنو عندي؟ pour tout xy appartient à r étoile plus au carré. شنو عندي f ديال x اللي هو ln، f هي ln de x fois y égale f de x plus f de y. f هي ln، donc شنو غادي نقول عليها؟ donc f est un morphisme. est un morphisme منين؟ مجموعة الانطلاق قلنا هي R étoile plus la loi هو la multiplication dont l'ensemble d'arrivée هي R l'addition. donc un morphisme. قد نشوفوا واش بيجيكسيون. كنا كنعرفوا على الدالة في n، كي دايره الدالة في n؟ كامل كنعرفوا بانها كنعرفوها تزايديه قطعا. دونك هاد الان، دونك شنو عندنا الشرط الثاني الداله ديالنا واش بيجيكسيون. كامل كنعرفوا قلنا اف اللي هي ان اف est une bijection. Bijection منين؟ de R étoile plus dans F هي ال هي واحد لا بيجيكسيون من R étoile plus dans R. علاش؟ ناخذ أي عنصر كينتمي للمجموعة R، شحال عنده من أونتيسيدون؟ عنده واحد. هيا نكتبو علاش؟ باسكو pour tout Y appartient à R. خذ أي عنصر كينتمي ل R، شحال عندنا من élément؟ Il existe un seul élément X ينتمي ل R étoile plus بحيث Y هو الصورة ديال X. شكون هي F؟ هي الأن، يعني Y يساوي ln de X. يعني دونك هذه بيجيكسيون. Alors morphisme et bijection, ça veut dire que F est un isomorphisme, de E étoile dont R T. وهاني بغنت باللي هاد لابليكاسيون ان isomorphisme de E étoile dont R